Hih dan a nisim Lai Siangtho sim pen haksa kisa. Hello, i dam zel hiam? Tuni episode thumna pan kik thei ding nuam mahmah hang. Kei hi takah Singbawi, Zomi NAD Media Director a sem hi ngei. Kei ka min Bawiboi hin, kei host hin. Tuni topic pen devotional thu gen ding maw. Tua leh Pastor Sing, nang na personal devotion hun koi dan a hia? So hih personal devotional i cih pen bang ci dia, ka neu lai a Lai Siangtho sim i cih zong bang a hia sim ding mate, lawphuai vetvet lo ci ni maw. En, a lawphuai lohna a hang pen lam khat ah ei Pasian thupha ci ni in, i nu le pate in Pasian thu na um in, amau Lai Siangtho sim o, tua hi o, tua hi o ong ci ahih ciang a, inn hah o, na khan hah siang o, Lai Siangtho sim o mate. Tua dan a a vek a sep ding teng khempeuh ong guan uh ciang a, i neu lai a kuang i sawp nop lo, inn i hah nop lo mate, tua tawh Lai Siangtho sim nop lo tawh a vek a en gawm suk e. En, hih pen Lai Siangtho sim cih pen a tuam vilvel ahih zia, tua pen en kiphawk kha lo ci ni maw. In, hih Lai Siangtho sim cih pen ken bangin ong lawpsak pen hiam cih leh, kei Pasian thu ka kikuppih ding mi zong in, tua ka kikuppihte tawh Lai Siangtho thu ka kikup uh cia khat veivei amau hong gente, amau lawphuai a sakte khawng za ahi zong, thu khat hong kidongin ken thei lo mate. Tua dan ahih ciang a ken theihnopna lungsim om ta e. In, tua theihnopna lungsim tawh Lai Siangtho lemleng, ong bangci dia lawphuai zaw hi ve maw. In, tu lam ciang kei ka lunglut zawk deuh pen bang hiam cih leh, tangthu. Zalam ka khangno zawk lai pen thu hong kihilh ding deih ka hih ciang a, thuhilhna zong maw. In, tua pen Paul lai-atte, Paul in Timothy kiang a lai-atte tuate sim, tu hun ciang tangthu deih ka hih ciang a ken Joshua pan a pan to e. In, hihte pen i sim nop khat sim leng, nisim Lai Siangtho sim ding ong haksa lo ding cih tua khat ken mu ing e. Tua leh nang zingsang na thawh ciang hi maw, ai kei leh nitak na ihmut ma hi maw, ai kei leh sun a hi? Ok, hih lian pen bel ong zate pawlkhat in nong muh dan ong kikhel in cin ci ni na maw. Hiah kamsangnu in zong pen, aw, zingtung Lai Siangtho sim ding da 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 hoih hi ci. A hiang kei zingtung tho zo lo. Tua ahih ciang a ken nitak ciang sim. Hih pen i devotional i cih pen, aw, zingtung hoih ahih ciang a zingtung sim ding ci a tavuan bang a i ngaihsut sang, lawphuai danin ngaihsun thei leng tua hoih maw. En, hia bang ci a lawmngaih i neih laitak a lawmngaihte lai ong khak pen, ka sim thadah tak e i cih ding leh tua hoih lo, tua sang a amau laikhak pen i sim ding lawp leng tua pen a hoih ahi ve. Tua bang a Pasian in Lai Siangtho hong piak pen ama hong laikhak suak ahih ciang a maw, hih i sim nop kul in ah, tua i sim nop nading a zingsang na sim zawh le sim, nitak na sim nop, na sim zawh le sim, nang a ding a lemlem, kei a ding a pen nitak nasep teng ding teng khempeuh a man khit sitset ciang a lungnuam tak a sim hithiat, lai at kawm maw. In, tua pen i bang ci a kei a ding a lemsa. In, Lai Siangtho hih ci sim mawk leng pen i bang ci dia bangmah kingah lo e ken maw. In, tua i cia laibu khat tua thuah khawm in ah, tua ka laibu ah ka sim teng hoih ka sak dan teng a vek a gelhsuk cih dan. Nang e leh? Tua thupi e, he, kei zong ka gen nop, mi khatkhatte zingsang mi, mi khatkhatte nitak mi, ahih ciang a nitak mi khat in zingsang a ut ta le ut ta kei le hih bang hi le gik lua e maw. In lai van gik suak. Van gik suak, tua pai si tua kiho cil khong pen van gik ding hi lo. Amah taktak i van gikte aman a lak hi ding ei cianga i a lem dandan ken tua man sangin. In, a yang kei bang hi leh zingsang ka thawh pela ken hi. Maw, bang hiam ci leh ka simte, ka lungsim khat ah om in ka na, ka gamtatna, ka lungsim cian te khong ong affect pian ei cia ken zingsang ka sim ciang ken hoih sa zaw. Kei a bang lem zaw maw. In, he, so kei a bang tua dan lem senpi sa pen ing. He, tun, tua ei a tegel pen, hi ci nang a zingsang kei a nitak kai ve. Mate. In, he, a thu a, tun, a hoih penpen ding ci ni, na hun in pe ding, nang zong lem ding ci bang hi le maw. Hia, i kamsangnu gennate ah bang ci hiam ci leh, zingsang na thawh tunga Lai Siangtho sim ding, tua hi leh, tua na cih dana, nibup sung Pasian thu na lungsim ah lut ding. Mate, tua khit cianga sun laitak zong pen khawl dingin, tua taka kiapna khat nei ding maw. In, hi pen Daniel in ahi ai ve. Daniel Babylon dawigam ci mai o. Tua sungah a om laitaka, Pasian tungah a citak zawhna pen, Daniel in hi dana zingsang sun nitak kiapna nei ai cianga maw. Hin, zingsang a nang Lai Siangtho na sim, kiapna na nei, sun sung, sun ciang zong hun man khat zong dingin tua takah tu dingin, okay, kei hiah bang hih, bang sem, tu ciang ciang bang piang, okay, bang sep lai ding. Maw, aw, Topa hi ciang nong zawh ompih, lungdam, ong ompih lai in, ci kiapna hun khat nei ding. Mate, in tua hi ciang a tawpna cianga zong na ihmut ma a kiapna Lai Siangtho simna khat nei leng. Hi pen, i, bangcia, i nuntakna ah, Pasian tengsak i ci dia. Ci hi. A hoih penpen hi le bel tua dana zingsang sun nitaka hih thei leng a hoih pen khat ang hi ding ai ve. He, Pasian tawh i ni ah ton khawm maw. He, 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 he. Tua dan hoih. Okay, tua le, na devotional ah nang thungen masa maw, ai kei le nang la sa maw, ai kei le nang i verse bangzah sim na sim a le, koi ci dan a ya? Ken dena ka gen dana tangthu zaknopsa ka hi cianga maw. Kei hih pen bang hiam ci le, a kipatna thungen, a hang pen, bangcia thungen lo a Lai Siangtho lem lo ding ci maw. In, a hang pen thungen lo a Lai Siangtho na lem le, bangcia Pasian lo khat in ong hilh thei. Ai cianga thungen ding, Topa ong hilh o, ong ompih o, lem ding. Tua ken ka lem ciang, ken a thu teng khempeuh thei nuam e. Tua cianga, chapter 3, chapter 4, hi ci en to saisai in, oh, hi tengah bang teng piang hiam ci a thu thei maw. In, tua khit cianga, oh, hi mun tawh kisai thei nuam zaw deuh ing ei ka cih ciang a tua mun teng sim. Tua hi ziau in, he, hi pen bangcia ken, bangcia Lai Siangtho lumlet ding, a veka simto ding cih a hanciam hi lo kai cianga, Pasian tawh a kinai nuam, mate. Tua bek ai cianga, Pasian ka it theih nading, Pasian ka tel nading, i bangcia ong lawpsak teng, oh, hia, hi teng sim nuam i ngei ci teng, hi ci kai e. In, he, tua pen, a yanga, a Lai Siangtho mun a tel nuam hi le a tuama sim ding maw, study ding. Ci dan hi, a yanga personal a lian ding pen, tua dana, i, nang hoih na sak ci mai dia, tua teng sim ding tun, hi pen, koi pana hi dan ka kipat hiam ci le, ken daily devotional pen siang gen leng, hi dana nisim Lai Siangtho sim pen, haksa kisa ci ni, tangval no khat kihi na, ei kimawlmawl nuam, mate, in, high school pek pana haksa kisa to, in, college ah ka siate khat in hong gen pen, Lai Siangtho sim i cih pen nasep banga ngaihsut ding hi lo. Pasian in ong itna lai ong pia ai cianga, tua itna lai sim nuam a na lawp ding kisam. Tua hi ziau. Tua hi ciang na lawp kei leh na lawpna dang khat lem ding. Ci e, tua hi cianga ama gen dan bang hi leh, Lai Siangtho hi ci lem ding, en ding, okay, lawp lo, lawp lo, lawp lo, lawp lo. Na lawpna khat mu lo a khup lo ding. Maw. Na lawpna na muh masiah lem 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 ding, tua ciang, oh, hih pen bang a hia, oh, sim ning ei na cih ciang tua taka khawl ding. En tua taka sim ding, na lungkim leh koih. Tua banah na theih beh nop lai leh sim beh lai ding. Ahi hanga tua na lungsim hong lawpsak khat, hong nosuaksak khat limlim sim ding. Cih khat maw. Ken tua thupi sa in, kei bang devotional zingsanga hi in laibu no maw. Popular mahmah e maw, tua na laibu no devotional i verse, scripture verse om in tua khit cianga thu ngaihsutnate kigen. So tua dan khat ken zingsanga hi in tua khit cianga ka ihmut ma bel ken i Proverbs sim maw. Proverb ken hoih sa lua ing, khat vei ciang hata bel hata kei, a hiang i man mahmah maw. I nuntaknate, a kile i lawmte nuntaknate, nu vaw, hih ciante man lo, a kei zong, aw, hih ciante man ei, ci dana i ong theisak toto in ken Proverbs bang kei sim ding nop sa e maw, ken chapter khat sim in tua khit ciang ihmu. In tua leh i la khong na sa na nang bek? Kei maw, la siam mel lo kai cianga zong sa ngam se lo. Topa Jesu ven, Topa Jesu na siam le na siam lo lam thei ven tua. Tua bel i kizawh dan hinteh. A thu a bel tun personal a lian pen ken lemsa lo ina maw. Kei personal a dia. Ahi hanga i family a ding ahi zong group tawh devotional hih khawm i cih ciang, tua ciang bel lasak ding hoih maw. Bang hang hiam cih leh hih lasak i cih pen, bang ci dia, i worship na nam khat ahi ve. Tua leh group le innkuan maw, devotional a pai phei hi leng i structure zuih ding maw, outline zuih ding. I nang tua dan khat na lungsim sungah hih cian, hih cian hi le hoih inteh, ai kei le zong nang na neu lai maw. I worship khong na bawl uh teng, innkuan worship khong na bawl uh ciang no koi cian hi ci khong nong gen thei dia le. Ok, mi tawh ahi zong, innkuan tawh devotional, Lai Siangtho simkhop ahi zong maw, hun bawlna i ci ni. Hun bawlkhopna pen, a masa la nih khawng thum khawng sakhawm ding maw. En, hihte pen, lasakte pen, bangci dia, la thak sa den lo ding e. La na deih khat uh teel ding. Ena tua pen la na deih uh nih le thum khawng teel ding maw. In kum khat sunga la nga ahi zong, la sagih ahi zong, tua bekbek lumlet ziau ding. In, tua pen hileh i bangcia hih la na sak uh cianga, oh, hun bawl hun hi ei, cih dan khat i na lungsim hong koih ahi ve. Nang na neihna le khat. I sa khop. Ken bel tua dana ka neih tam, tam ci ni, i tu lam ciang bangzah ka nei mawk tam maw, 10 kim val inteh. Hi lo, na neu lai-a na inn, oh, neu lai-a maw, neu lai-a pen bang a le. A kibang tam a ci a thei nuam. Oh, hoi, na ko lo, neu lai-a pen bang Mangpau, Mangpau mate, Mangla. No, no bang zang na hi vua. Go, Lord, in Hey, there you go. Morning. Yeah, yeah, yeah. Zingsang tungin Topan hong sam. Na, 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 na. Ya, ka pan bang tua hong tum lengleng cianga, ei, hun bawl hun hi ci kipai. Ci bang le nang tua na late nga pan sagih tua pen lum lele ding ci na cih ciang tua in hong phawksak e maw. Kei le ken kuang ko ka neu lai vua i ka nu le pa ten worship tua na la sak ciang, okay, worship hun hi, worship bawl ding cia hong phawksak e cia tua chauh khan lua hi. Tua le i structure vai maw, la i nga pan sagih lum lele ding, tua khit ciang bang ci. Tua khit ciang nam nih koih ni e, nam nih maw. No Lai Siangtho na sim nop a om uh leh, a om leh tua sim ding hoih penpen maw. In hih pen bang ci a innkuan tawh lai, innkuan tawh thunget khop pen hoih mahmah. Tua mah banga innkuan tawh Lai Siangtho sim khop pen zong hoih mahmah maw. In tua Lai Siangtho sim khawm ding bang hi lecin, na vek ua Lai Siangtho sim khawm dingin, verse khat verse nih tua khit ciang, okay, hih Lai Siangtho munin a gen nop bang hiam? No hih na sim uh ciang bang hong phawksak hiam? Cih dan mate. Tua pen ngah gen dingin kikum ding. Mi khat khat ta khat ta in gen tek ding maw. In tua taka pen man man lo ci lo ding. A hang pen bang ci a mi khat i gen pen, oh, tua na gen man kei hi, hi leh, bang ci a mailam ciang kuamah hong pau ngam nawn lo ding mate. In a yang hihte pen mi gen teng khempeuh za dingin tua khit cianga a makaiten ciamteh maw. In hun dang khat cianga thuhilhna, a phi bang ci a, a telgen sak ding i ci dia. Tua dan, tua pen Lai Siangtho sim a hoih penpen. Nam nihna pen hi leh devotional book zang ding maw. In innkuan taneu neite bang hi leh taneute i tel theih dinga ki-at laibu pawlkhat om ahi ve. Tuate sim ding phamawh lo mate. In tua hi lo a, tate golta high school khawng kah bang hi leh, hia Ellen White laibu devotional khawng zong tam mahmah maw. In hih pen zong devotional ahi ve. Devotional book maw. Daily devotional hi in laibu hi dante SDA te ni bawl om ahi ve. A ni tawh, a thulu tawh cih dan hi in. Tua hihte zong sim thei, hihte pen bang Lai Siangtho tuni bang ni sim, bang sim ding i hia cih khawng na buai nop kei uh leh i cihna maw, hih pen a baih penpen. Tua khit ciang zong ka neu lai ka pan lesson book zong sim ceu. So i lesson book lian pen i Sabbath school lesson mate. Tua pen na neu lai a na pa in a sim pen bangci na sa no? I ka tel theih nanga gen zo lai ca kei bang phamawh sa khang. A hiang tua hi ka ciapteh maw. Okay. Na tel zawh dinga aman hong gen zo mate. Tun a makaiten, nu le paten bang i gen zawh kei leh phamawh lo. Hia, a baih mahmah, en bangmah i gen kul lo, i theih masak kul lo ci dan maw. Hi mah. I tate tel ding a i gen theih kei a leh amau tel theih laibute zat ding ken hong thupi sa ing maw. In ciang tun tua dan a, ka ngaihsut khat maw. Personal devotion. Nang le nang a dinga Lai Siangtho simna na neih leh. Mate. Dena ka cih dana nang le nang a Lai Siangtho lem dingin na lunglut lopi na sim tantan le bel na gen ding om lo di ai ve. A hianga na lunglut khat mu dingin sim lecin tua pen, oh, hih nak lunglut ding e, oh, hih pen thupi mahmah hi lo maw. Hi dingin hih innkuan hun bawlna cianga hih devotional te khawng bangmah kisam lo ding. Nang le nang a ding na bawlte nang tun na innkuan kiang gen thei. Maw, in hih pen bang hanga thupi hiam cih leh Pasian in zong mawhna hong lut ma Adam kiangah, hei, singgah na ne kei o ci-in Adam tavuan pen, Adam i nasep ding pen Eva le a innkuante kiangah Pasian thu a gen ding ahi ve. In hih pen ei nu le pate in Lai Siangtho i sim leh mate, i sim a, ei i simna in hong lawpsak leh en tua takah i gen ding om ding. In zong i lawpna zong kihawm sawn thei maw? Okay. I tua leh gen ding dang tawpna na neina devotional tawh thei a. Nisim Lai Siangtho sim pen thupi mahmah. Hih danin gen ni ei, ka gen zong na za khin kha uh tam. Mi sangnaupang khat in a siapa kiangah, sia aw, ken hih lai sim pen ka sim teng khempeuh ken ciamteh thei lo ka hih cianga bang hang sim ding ka hiam ci maw? In bang hanga sim ding hoih a hiam cina, tua cianga a siapa in, aw, hia takah kuang a vang khat va la o cin, tua va la, tui dim o hih tawh cin. Hih vang hi ven, tui dim thei lo ding e cin, dim o cin, tua ciang aman zong va dim. Hanciam kei, 10 vei, 20 vei. Ahi ciang en o sia, ko kong gen mah na, tui a sungah khat zong bang lo, cian lo a cih cianga a siapa in, aw, tui cian lo ahi hang, tua a kuang pen en o leh nin nawn lo ahi ve ci maw? A nin teng khempeuh siang. Tua a tui a paipai pen in a kuang pen hah siang. Tua mah banga lai na sim ciang, Lai Siangtho na sim ciang, Lai Siangtho na sim teng khempeuh a vekin lot ngah kei ni teh. Ahi hang Lai Siangtho na sim ciang, Lai Siangtho sunga om Pasian kammal, a nuntakna hong pia kammal in nang nuntakna hong pia ding. Jesu nunzia Lai Siangtho in a gen pen nang nuntakpih zaw deuh ding maw? Hin, hih pen nang le nang a na kimuh loh hang, na zi na tate, na sanggam u le naute in hong mu thei dingin, aw, hih pen aman Lai Siangtho simsim ei, ahi hang bangmah zong thei mel tuan kei ei, ahi hang a nuntakna a kikhelna khat om ei. Mate. Tua tawh, tua dan hi ahi cianga Lai Siangtho i sim pen in bel i nuntakna hong khel mahmah ding. In, nisim i sim ding a tawm pen minute 5, minute 10, minute 10 hanciam leng hoih sa ing. In, minute 10 sung pen chapter nih khawng kizozo ahi ve. Maw, en, hun tom lo ka cihna. Okay. He, kei zong bang phawksak hiam cih leh, i exercise khawng bawl ciang e maw, a ni a kimu pah lo. Maw, effect. A ni a kimu pah lo. A hiang kha nih, kha thum, kha li, kha nga khit ciang i et kik ciang, aw, nu bo kei tua tengah kipan, kei hi ciang a kipan in tua ciang kei hi ciang tung ki en thei maw. Tua dan mah banga i lungsimte zong, aw, hua hun khat lai kei ka lungsim tua dan hi na hiang, Lai Siangtho nisim ka sim ciang tun kei tua dan ngaihsun nawn lo, kei na theina, ka ngaihsunnate pan gualzawh ngah ciang khat a kikhel maw, tua, tua khel den. So, He, tua na gen hoih sa mai ngei i, tua ciang ka behlap nop khat lai maw. Lai Siangtho sim cih pen mi khempeuh in kizo lo. Mate, mi khempeuh in ei le a kihanciam zo lo. Nang tuate khat na hih leh Lai Siangtho na sim hong kulsak ding. Bang a hia, tua pan ding. Innkuan na neih leh na innkuante kiang, hei, nisim hun bawl ni ei. I hun bawlna ah Lai Siangtho sim ni ei. Tua hileh nang guakin Lai Siangtho na sim man kei leh zong innkuan tawh Lai Siangtho sim. Mate. Tua pen nang na sim khak kei leh, na innkuante, na tate, ei, Lai Siangtho sim dia, ahi zong maw. Cih tua khat ong sim kulsak ding. Tua hi lo a, nang guak a na om ahih leh zong, a tawpna ci ni e. Hiah, tu hun ciang mi a kuakua in video a khah thei hi ven, mate. Guai ken hiah YouTube channel khat pan ni ngei in, hih YouTube channel a pen a dang hih ding hi lo, Lai Siangtho sim ngiat ding. Nisim ken post ding in ah Lai Siangtho bek sim ding. Cih khat maw. In tua pen Lai Siangtho na sim nading ong kulsak ding khat. Tuate in a zawh kei leh zong, hiah na lawmte call ding. Hei, Lai Siangtho i sim khawm dia, cih khat e. He, in Lai Siangtho na sim ong kulsak ding khat ngaihsun lecin, tua pen nang a ding hamphatna, na innkuante a ding hamphatna ong hi ding. Na in tua in bang kei ngaihsunsak hiam cih leh, oh, okay. Tua na gen in bang ngaihsunsak hiam cih leh khatvei ciang Lai Siangtho sim ding zong haksa thei mah maw. In tua dan ciang na om omna pan, a tu nai leh tutna pan, a lum nai le lupna pan thu ngen ding, Topa Jesu, hia Topa Jesu aw, Lai Siangtho sim nuam ing, a hiang ka pumpi ngiat in hih ding haksa lua, ong huh o. Ci le Topa Jesu in ong huh ngiat. Kei bang khat vei ciang i kona bel ong zang kei la, a hiang khat vei ciang ka laundry khong ka hih khit ciang e, puante pen khep kul hi ven maw. In college lai ka puan kal thum te, kal thum bang ka puan na theina, like, pile, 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 ka, Kibehlap to mang. He, ka khep ding te maw, el zen om. Tua khit ciang ken, Topa, nang nong huh kul, nang nong huh kei le ken hih zo lo ding. On, i bang a le hai vai maw, a hiang. Topa Jesu kia, Topa Jesu kei i bang a le Kha Siangtho kiangah maw, Topa Kha Siangtho kiangah, nang nong huh kei le kei hih lo, ken hih zo lo. Tu ciang nong kal thum bang en ve, ken kal thum bang hih zo lo. Nang lut utna lungsim nong piak kul ci, ka thunget khit ciang, minute 5, minute 10 khit ciang maw, ka pumpi, like, ding in tua khit ciang a hih kei in man pah. Tua pen ka testimony ahih ciang a, Lai Siangtho sim ding a haksat na lungsim in a ut kei a le zong, i Topa Jesu kiangah ngen veve ding, Kha Siangtho kiangah ngen veve ding in, ong utsak o, ong utsak o. Kei ut mah, a hiang ka pumpi ut lo maw. I John a ya a ci khat, my spirit is willing, but my body is weak. Hia i Gethsemane huan a maw. He. Nungzuite Jesu tawh bangcia ihmu lo a thunget ding ut ahi hang a, a pumpi in zo lo. Zo lo. He, tua dan mah bang a. Ei zong tua dan hi den e maw, khat vei ciang. I lungsim a ut hang. I lungsim in ut e, a hiang khat vei ciang i pumpi in gim lua ci bang kei ciang a, i Topa Jesu kiang ngen ding tua hi kong gen nop. In, i Lai Siangtho version. Lai Siangtho vai gen i ciang a version maw, nang bang, na kholong bang gen e. Lai Siangtho vai gen i ciang a, nang bang version zang na hia, a kei le zong nang i bang nei maw. He, Lai Siangtho version, tun hi version i cih ciang a, a Mang lai gen ding maw, bang hang hiam cih le hi pen, tu laitak khangnote zat hi na. Zo lai bel, a om bangbang, i deih bangbang ci mai ni. In, Mang lai lak a pen, tate a ding a leisak ding i hih leh, khangnote a ding a pawlpi in leisak ding ahih leh, NIV leisak vo. Phamawh lo ei. Aw, hoih lel ei. Ai ve. Tun, bang hang a NIV lei lel vo ci ka hiam cih leh, Lai Siangtho a version pen a Mang lai a man kei dingin ahi hang a sim hak hi leh, ei hia i Zomi nu le pa ten zong na khat peuhpeuh bangzah ta a hoih hang a sim hak le sim nuam lo. Maw, na, ei khangnote zong tua dan mah. Mang lai a sim baih om, a sim hak om. NIV pen sim baih hi, leisak un. Maw. Tun, amau pil zaw deuh ding, bangci a Mang lai khawng siam zaw deuh ding ahih leh ESV. ESV hoih. ESV hoih bang hang hiam cih leh, NIV dan a sim nop ahi hang a, a Greek tawh a kinai zaw a, a hanciam uh ai ve. In, ahi hang tun, hi pen high school te ahi zong maw ci dan. In, college te zong ci mai uh. Tun, he bangci dia, laitan nei khempeuh in ESV na zang leu cin hoih maw. Pastor a sin ding ai kei leh, pastor te dan a Lai Siangtho a sim ngiat ding, a thei nuam ngiat, bangci dia, a kheuh nuam ngiat na hih leh. Maw, tun, a baih mahmah pan a, hici pai toto hi ve, a tua dan na hih leh. Hi takah, i Lai Siangtho tawh, Lai Siangtho siate ci ni. Hia Andrews a ka Lai Siangtho siate in bang zang uh hiam cih leh, NASB, North American, hello, North American mawkmawk, New American Standard Version, NASB. Maw, amau tua zang. In B pen bang hi dia? Version. Version. New American Standard Version. Filipino te dan. He, tua New American Standard Version maw. Tua zang ding. Amau zang ci ni e. Bang hang hiam cih leh hih pen i banga amau a Greek tawh a kinai penpen dinga a bawl uh ahi ve. Tun hih taka i nu le pate pawlkhat in hong nuam lo ding nai ciang vua maw. Bang hanga hih New King James khawng, KJV khawng a hoih hi lo maw. Mate, tua pen New King James pen King James sanga sim nop zaw ci ni e. Tua di dai a ci, tanglai kammalte pana tu lai kammalte zang ci ciang hi na maw, a hiang tua lo a dang tam kikhel lo. In hih pen nu le pa tampi takin King James Version deih. Ok, King James Version na deih uh leh zang vo. Poi tuan lo. Mate. Bang hang hiam cih leh a tawpna Lai Siangtho pen Lai Siangtho hi in, nangmah in Pasian thu thei nuam a na sim leh Kha Siangtho in hong theisak ding, hong hilh ding, tua hi ziau maw. In a tamzaw pen, hihte pen Mikangte in acquired taste a cih ahi ve. No KJV tawh khangkhia na hih ciang vua, no zak nopsa cih hi in, hih nu le pate pawlkhat bang ka theihna ah, amau KJV dana bang thu ngen e. A Mangpau uh cianga KJV a zang lah hi lo. Ahi hanga a thunget cianga, Thy Father in heaven, hallowed be thy name, ci kei maw. In tua pen a sia a ci hi khang, i khantohna tawh kizui. Mate, i khantoh lai-a en i zat ahih leh en tua nuamsa ci hi ziau in. Tua leh bang hang ken NIV te leisak lel vo, khangnote a ding NIV bang hanga ci ka hiam cih leh, hih a tom kimcing i genna ci ni in ah, hong na telkhial kei un la. KJV a kibawl hun a manuscript a muh uh pen kum banga, kum 400 500 a lui khinte maw. AD 400, 500, 600, AD 1000 cih kim lamate a muh uh ahi ve. Tua teng tawh KJV te a kibawl. Hih pen NIV te ah pen, NIV te khawng pen tu hun cianga AD 400, 500 hi loin AD 100, 100 le lang cih ciang, lai ki-atte mu thak in tuate pana a kilet ahi ve. Hih pen a kilamdanna pen bang hiam cih leh, Paul in lai-at ding. Tua khit cianga mi nambat khat in let ding. Aman a letna ah a let khialh khat le nih hong om ding. Tua pen a next, a kika pen, a kum 200na pen in hih a khialhna tawh na let leuleu. Tua ciang ama khialhna le kei khialhna kibehlap. Tua khit cianga hih a, hih pen in hih teng khempeuh i khialhna teng behlap to in tua at to ci dan maw. In tua hanga hih Lai Siangthote pawlkhat en leu cin, mal bangcia line khat nangawn, line khat a bei ziau khawng om thei e. He, tun hia naupangte tawh khawng tawh zong kimawl leu cin. No, na sang khawng a na kimawl ngeu hia tua dan, ba telephone a cih maw. Tua a mai lamah hia thu khat gen in tua ciang mi paisuk paisuk in a gen kibang nawn lo e a tawpna. Tua dan i Lai Siangtho pen man mahmah. A kilaih tam lo. Ahi hang a kilaih om lo hi lo. Maw, in he tua pen i NIV te, ESV, NASB te, tuate pen kum AD kum 100 cih pek pana te pana a lak uh ahih cianga amau khit a khialhnate om nawn lo maw. Tua ahih cianga pen man zaw hi ci ni e in, na thukim kei uh leh cil lum tawh na valhsak un ci ziau ni maw. Ka gen nop khat bang hong phawksak hiam cih leh i tua kei bang ka pi a om lai aman la phuak siam la zong phuak zel e maw. In tua khit ciang ken aw pi ong sau leh ka cih ciang i like tangtawng la ai cia maw, aman tua dan a aw kaih dan khawng kibang lo in kei bang tel ding haksa zaw, ken a khiatna thei lo tua dan ciang maw. A hiang lakam khawng zang ai ciang a. He, a hiang tua leh a khiatna bang a ya ka theih dang a, ka theih dang, ka theih ding dan a ong sa o ka cih ciang aman ong khel thei ka sa, aman gel ai ciang a aman ong laih in simple taka a cih ciang ken aw a khiatna ken thei e maw. Again kibang a hiang khat in tel kei a ding a tel ding haksa, khat in tel kei a ding tel ding baih. Tua dan mah bang a ken Lai Siangtho versions te tua dan a mu hi ziau maw. In khat khat te tel ding baih zaw, khat khat te tel ding hak zaw in. Bang a le kei bang New Living Translation ken tun simin ken tel baih sa lua. In ken pil maw, hai maw, ciang a ken en lo. Na thei na, hih pen Topa Jesu i ong hopih dan ai ciang a nang na zak nopdop dan maw. Khatvei ciang New or King James tawh kikhang to e maw. Ai King James i dan, translation dan pen kei le Topa Jesu hi ciang a kiho ding haksa e maw, hi bial bual tam lua. Ai New Living ka sim ciang a gen dan te ken tel Lai Siangtho maw. Ka sim ciang tel baih zaw ka hih ciang a. I hi ong en ten maw, bang bang version a sim zong ken i Topa Jesu ong hopihna ai ciang a King James, New King James, bang version, bang version ai zong i bang a le hoih, na hei na, na sang. How do I end this? I a tawpna hi ci gen leng. Lai Siangtho pen nang na tate a dinga a hoih penpen ding deihsak nai ve. Tua hi cianga KJV a hoih mahmah, savun tuam cih maw, leisak in 100, 150 man. Lei venvan hi pen bangci dia investment, kei ka hanciamna hi, ka Pasian kiangah ka kipiakkhiatna hi, ci dingin nang leisak ding. A hiang na tate in tel zo lo ai cianga sim lo dingin ah, tua pen hiah mun maw. Hite khatah tung ziau dingin om suak hileh a mawkna suak. Tua hi lo dingin a version zong hoih se lo, a laibu zong savun hi se lo, hoih se lo ding. Ahi hang amau telnop sa mahmah dingin ah tua Lai Siangtho a lem uh ciang, aw, hi hi mawk maw Pasian thu, aw, cia Jesu ong it lawh le uh hi pen kimet zaw. Tua i cianga ei hoihsak bang hiam cih i ngaihsut sang, i tate in bang sim nuam ding, bang tel thei ding hiam cih amau ading ngaihsutna tawh na leisak leng tua pen hoih pen hi, ci-in mu ing ei, kei a maw. Pastor Sing, tua na cih ken hoih sa mahmah ing, i tel dan, Lai Siangtho, i tel theih, i sim theihte sim ding. Why are you looking at me? Pastor Sing, nang na cih i ken zong thauhkhan, ken zong khansa maw, i himah Lai Siangtho i tel theih, i sim theih version te mah sim leng i lunglut zaw maw. Tangthu a vekpi a kibang sawm bek hang laimal a zat dan uh kibang lo tek ahih ciang maw. I zak mun zawk, i turan, kammal ong kizat ciang i lungsim lut. Kei bang i New Living Translation maw, ken zak nop sa lua, ken nop sa lua, i dang i tak ciang a tui dawng kutkut in el zen i dawn zawh dan a maw, tua dan a khansa. Ka hih ciang a tua dan a ong khansa sak version i a om a leh tua sim ding. Tu episode devotional vai a man ta hi cin, ong en, ong ngai mimal khempeuh lungdam mahmah hi. Mai kal ciang kimu kik ni.